ethi iBhayibhile ngolwesine lowo uYesu wayezabethele emnqamlezweni wabathatha abafundi bakhe wanyukela entabeni kuthiwa kuseGetsemane. Amen. Kahle kahle ukufa kukaYesu ayikuko okusibona emnqamlezweni. uYesu wafa eGetsemane. Ukufa komuntu ukufa kwentando yakhe. Xa ufuna ubona uba umuntu ufile umbona ngoba intando yakhe ife. uYesu esiya emnqamlezweni ziziphumo zento yehle eGetsemane. Ethi iBhayibhile uYesu waba nenhlungu enhliziyweni yakhe. Wanyuka nabafundi wathi hlalani nilinde nami uze ningangeni ekulingweni. Engathi uYesu ingozi zokuphangana wayebona ixesha lebandla esikulo ngoba idenja yebandla lingena ekulingweni. Xa lingena ekulingweni uma kusho umthandazo kungena ukulingwa. Noma ningabe bandla elikhulu nibe nabafundisi abakhulu, uma ngabe umthandazo usehla ukulingwa kungenile phakathi kwenu. Ngoba umnqamlezo uthathwa ngabalahla intando yabo. Ndicela nje senze lo mthandazo, my brother, please play flat strings. Sizawuthandaza sonke, senze lo mthandazo othi Nkosi ayeyami intando yakho namhlanje. Ilizwe sikulo alidinga amabandla nevision ezikulo, lidinga abantu abalahla intando yabo. Ixesha esikulo alidingi nabashumayeli abakhulu, lidinga nje abantu abalahla intando. Ngoba baninzi abashumayeli kodwa ilizwe liyonakala ngoba abashumayeli abantu abasenentando zabo. Ngoba kuma abantu kodwa banentando zabo. Bawa egameni likaYesu waseNazaretha siyathandaza. Ndicela sithandaze sonke nkulunkulu. Uma ngabe ungenamthandazo lizenze igama likaYesu. Bawo siyathandaza egameni likaYesu. Oh, we lose our way. Silahle yethu intando bawo, siqabele iGetsemane, litshona ilanga. Nkulunkulu wethu onamandla, Baba wethu onamandla onke, we have agony in our hearts for the world that is dying, Lord. Baba wethu onamandla onke, ngenxa yabantu betshabalala kwixesha esiphila kulo, nkulunkulu wethu onamandla, sikhetha uba sinyuke intaba yaseGetsemane. Baba wethu onamandla, silahlekelwe yintando eyeyethu uze sithathe yakho intando. Baba wethu onamandla, siyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, umthandazo esinawo Baba wethu onamandla onke uba sife thina. Baba wethu onamandla, ngoba lithi izwi lakho Thixo onamandla onke, Nkulunkulu wethu onamandla, unless the cord of the wheat dies. Amen. Baba wethu onamandla, siyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Litshona ilanga Thixo wethu olungileyo, umthandazo esinawo Nkulunkulu wethu onamandla. Baba wethu onamandla, ukuthi Thixo wethu onamandla, Baba wethu onamandla, silahlekelwe intando yethu. Baba wethu onamandla onke, lithi izwi lakho nabafundi bakho badinwa balala. Baba wethu onamandla, besindwa ngamehlo wabo, kodwa lithi izwi lakho wabuyela kubo. Baba wethu onamandla, uyobavusa futhi. Lithi izwi lakho Nkosi uthi kubo, vukani uze ningangeni ekulingweni. Baba wethu onamandla, sibalekela isilingo. Baba wethu onamandla, sokulana ngexesha lokuvuka ngegama likaYesu Kristu.
ngejolo kamoya oyingcwele. Baba wethu namandla ancede inhliziyo yethu. Baba namandla yengabi nalo uloyiko. Baba wethu namandla onke egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha siyathandaza Nkosi. Nkulunkulu namandla siyabonga ukuba ikroni yakho simile. Baba namandla phezu kwazo zonke ikroni. Baba wethu namandla igama lakho liphakamile. Baba wethu uphakamela onke amanye amagama siyabonga ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Liphakanyisiwe Sunday school, youth, omama notata ngegama likaYesu. Amen. Oh, amen. When you tell that is amen. You tell that no amen also that amen. Ngathi kuvakala le Sunday school. Father, I give you message of tender of the whole service. Amen. In my heart, I feel like you give me your tenders. Amen. Siyambonga kuThixo. Tata umfundisi ayazi ngoba udithizwe nathitheka izimanje kwaze uma apha. Amen. Andingumuntu othanda uma ngishumayele. Amen. Ngezizathu ezininzi njengoba sihlala ngexesha sizinikele emthandazweni uthi xa uthandaza ubone into yoba into eyenzekayo ayifani nale uthi xa ityhilayo ebantwini. Bona intoba abantu bayama kwii-platforms but mabema kwii-platforms le nto uThixo ayifunayo bakafiki kuyo nabo kodwa bathetha ngayo nabo. Ingozi yesizukulwane sikuso into yoba kulula ufike ume uthethe nabahleli phansi bathathe ngoba kuzoba yi-weekend emnandi kakhulu ekhasini. Amen. Amen. Ndimbuzile uMancele in my heart ukuba yintoni esiyizele apha, because nam ndize apha nje ikhona into endiyizeleyo. Amen. Wathi ke kune-upgrade afuna undenzela yona, ndathi qomba andinawuhlala eGoli kodwa ndizawuza ngoba kunento ekufana ndingene kuyo nam le weekend. Igama lenkosi libongwe. Kunento ekumele singene kuyo le weekend. Asizocelebrate nje sicelebrate kodwa sawucelebrate singene entweni. Mayibonge Nkosi. Ethi iBhayibhile kwakunendoda eBhayibhileni igama layo nguNikodima. Nikodima wathatha isigqibo soba njengoba ehleli nabanye befundisa kakhulu bencokola ngalo Yesu noma bengathi abamfuni phakathi kwabantu kodwa bayancokola ngaye ekoneni. Futhi incoko yabo inhle kunalento bayithetha phambi kwabantu. uNikodima waya kulo Yesu wathi emfondini, siyayazi uba ungutitshala ongafaniyo nathi, futhi njengoba ungafani nathi wena
into ohluke ngayo nendlela lo ofundisa ngayo yahlukile kunendlela esifundisa ngayo. iBhayibhile uYesu akonwatyiswa uba uNicodemus esithi bayamazi. Wathi uYesu, hayi noba niyandazi kodwa akekho onako ukungena ukumkani kaThixo engasindiswanga. Kuba noba ningancoma nindazi kodwa uma ngaba ningasindiswanga anikwazi ukwamkela ukumkani kaThixo. Wabuza uNicodemus wathi ndimdala kangaka nje ndingabuya ndisindise kanjani? Igama lenkosi malibonga. Kokwapho ndiyakhona. iBhayibhile waphinda wathi uNicodemus, waphinda wathi uYesu, futhi ungakhange udlule emanzini naselizweni awunako ukungena kumkanini. Amen. The reason why ndithetha le nto sizashumayela kodwa ngoku ndicela ukuveza le nto yoba one of the things uNongcwele athi siyizele apha kule weekend, uthi nifikile kubo kodwa ngenani kubo. Amen. Nifikile kubo kodwa kanti ningene. Uthi sime emnyango kunetrafiki esemnyango. Kumele manje abantu baphuse emnyango bangene. Amen. Ngoba ubukumkani ayibuphelele kubene Nicodemus umfumene uKristu. Manje kumele Nicodemus ufumane i-assignment yakho kuKristu. Is it to be part of the members? Ixesha le-upgrade. Igama lenkosi malibonga. Ndizawucela into yoba sifunde izwi lenkosi ivesi ezintathu sibe sesiyathandaza. Amen. Kodwa ngibekekile le enhliziyweni yami into yoba njengoba ulapha kule weekend ube nento ethi ngokugcwele upgrade nakuqala. Amen. Igama lenkosi malibonga. Ndicela ke oyiseyifumeneyo asifundele iBhayibhile. Uzasifundela uLuka chapter 2 esizawuqala kule ndawo uDadile ethetha ngayo. Vale uMongcwele nabe ndinike something similar kule nto. Sifunda Luka chapter 2 sifunda verse 41 up to verse 46. Masigqiba ukufunda Luka chapter 2 sizawufunda incwadi yeGenesis eyeziqala chapter 3 verse 9. Incwadi yethu yokugqibela namhlanje izama kuPeter wokuqala chapter 2 verse 4 and 5. Amen. Ndicela oseyifumene asifundele. Chapter number 2 verse 41. Yes. Isihloko uYesu phakathi kwabafundi. Verse 41. Abazali bakhe babehambela eJerusalema minyaka le besiya kwitheko lePasika. Ndicela ukuveza le nto yoba abazali bakaYesu bebehamba itheko lePasika. uYesu engekabethele emnqamlezweni. Amen. Siveza le nto yoba iPasika siyayicelebrate ngoba into eyavela from the book of Genesis. Amen. iPasika ayiveli ngoba uYesu ebethelele emnqamlezweni. Amen. Sizawuzisa imfihlo evele ngoba uYesu ebethelele emnqamlezweni. uYesu ubethelele emnqamlezweni sekudala naye ehamba iPasika.
naye benamava onyuka eJerusalem ayepasini. Haleluya. Utshilo mosithatha apha wathi ipasika ifika apha siyaselebreyitha thina kodwa siselebreyitha kodwa ipasika ifika apha ngoba uYesu wayewahamba emnqamlezweni. Amen. Senzele into yoba sibhaqwe thina yona mfihlo eyavelayo ngomnqamlezo. Ipasika yayiseyikhona. Abazali bakhe iminyaka lena njengathi unyaka nonyaka sihambele ipasika. Besiya kwitheko lepasika. Baye ethekweni lepasika. Kuthekwe xa uYesu wayeminyaka 12 ezelwe. Yes. Baya epasikeni eJerusalem ngokwesiqhelo. Baya epasikeni ngokwekuthi ngokwesiqhelo. Ngoba ipasika siyahamba ngokwesiqhelo. Baya epasikeni ngantoni? Ngokwesiqhelo. Nathi kungenzeka uba ngaba size epasikeni ngoba siqhelile uba nokwazi uhlala ekhaya uyipasika kumele nenkonzweni. Kodwa baya epasikeni ngokwesiqhelo. Yayinhlupho lento uLuka abanyanzele beyibhalile uba abantu baze epasikeni abazanga ngoba beze epasikeni ngoba betyhilekile ipasika baze ngokwesiqhelo. Zitheke zakuba zidlulile iintsuku zelo theko. Bagoduka. Zathi zophela iintsuku zepasika abantu basingisa bagoduka. Kanti uYesu usele Kanti njengoba babegoduka abagoduki naye uYesu. Usele eJerusalem. Abantu bephendule beze epasikeni. Kodwa ipasika base kuyo base ngesiqhelo. Ngenxa yesiqhelo sabo ithi iBhayibhile zadlula iintsuku bagoduka. Kambe bamsiya uYesu eJerusalem kodwa bagoduka besuka epasikeni bona. Bayokile baya eJerusalem beye epasikeni. Zaphela iintsuku. Makuphela iintsuku basiya uYesu bagoduka bodwa. zakuba zigqithile iintsuku zelo theko. Bagoduka. Bagoduka. Kanti uYesu usele eJerusalem. Njengoba bagoduka bona bathi kuphela ipasika kodwa bashiya uYesu ngelo. Phofu babengaqondi abazali babo. Babengaqondi ngoba kwabo bethi bagoduka naye kodwa bebengaqondi babahamba bodwa. Bathi bona ngomno kwabo kulapha phakathi kwabo. Kanti begoduka nje bagoduka bahamba bodwa. Babeka usemfukuceleni wabahambi. Bathi bafana usephakathi. Yes. Basa bahamba uhambo lwamilinye. Bahamba uhambo lwamenini bengena Yesu phakathi kwabo. Bama nabemfundo. Bahamba uhambo lwantoni? Lwamenini kodwa uhambo lwamenini alubuhlungu uhambo lohamba imini ungena Yesu. Bahamba uhambo lwamenini uYesu akekho phakathi kwabo kodwa basiya eJerusalem epasikeni. Yalela nto ukuthi ipasika ivele even before uYesu aza. Yayibikwayibona abazali bakaYesu babesepasikeni nabo behamba noYesu. Kodwa inhlungu into yoba ngoku xa besuka eJerusalem abahla bodwa bashiya uYesu uba eJerusalem kodwa basuka epasikeni. Futhi bazawufika babanisana abantu amakhaya bathi suka epasikeni. Ethi babengaqondi abasaba phakathi kwabo kodwa behla bodwa. Yes. Babeka usemfukuceleni wabahambi. Bacinga usemxoxelweni wabahambi. Yes. Basa bahamba uhambo lwamilinye. Yayivaleka into yoba bahamba uhambo lwaminye babecinga uba usemxoxelweni wabahambi ngoba uYesu kubo wayengekabikho personally. Babesamkhonza uYesu ngokwenhlangano yebandla bengekahlanganyelani naye sebamgada kukhona kubo.
personal. Bezamcingela kuba ngaba xa kukhala abantu abandleni abantu bethetha ngelwimi bacinga bafame ibandla noYesu ngoba abakatyhilekelwa personal. Bamcingele noba mangabe kushumayela umntu owaziwayo ngokwagcwala istadium bathi bekunoYesu kanti uYesu bacinga usemxukuxelweni. Ngoba intlungu yoba noYesu womxukuxelo mawumboni xa seyingekho uhamba wedwa. Bamana bemfuna phakathi kwesizalwane. Bamfuna phakathi kwesizalwane. Nabazana nabo. Into endiyithanda ngabazalwane into yoba bathe besobona uba kekho phakathi kwabo bajika bayomfuna. Oh Jesus. Amen. Bathi asizusavaiva into yoba siphinde singaboni usuku singahambi naye. Masibuye umva siyomfuna. Batheke bakungamfumani. Babuyela eJerusalem. Baqomba noba asimfumani phakathi kwabantu kungcono sibuye lapho besisuka khona. Le ndawo le besibambe ipasika kuyo yile ndawo bekumele sibuyele kuyo siyomkhangela kuyo. Sibuyele eJerusalem apho besiye khona epasikeni kulapho sizamfumana khona. Kwathi ke emva kweentsuku ezintathu bamfumana eMthathiwe. Emva kweentsuku ezintathu bamfumana bawusikelela ufunda kwezwi lakho olengcwalise ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Bathe emva kweentsuku ezintathu bamfumana. Amen. Intlungu yomzalwane intlungu yebandla kokuhamba noYesu umjonge esixoxelweni okanye ukuhamba noYesu umjonge kwizizalwane ohamba nazo ungamjonga ngakuwe. Ithe iBhayibhile apha bathatha isigqibo sokuba noma sisithi sisuke epasikeni asisonwabeli ukuba sisuke epasikeni masibuye umva. Kukho into ethi make sibuye umva siyojonga ubusekhona naphakathi kwethu. Sibuye umva siyojonga isizwe singamcingeli kanti njengoba sesimcingela asisekho kuye. Funda kuGenesis chapter 3 verse 9. Siweze siyathanda. Babesepasikeni abazalwane. For 3 days. Behlele epasikeni babuyele emva ekhaya. Bebuyele emva kanti bamshiya eJerusalem uYesu. Verse 9. Verse number 9. Yes. Undikhoyo uThixo wayibiza indoda wathi kuphi? Undikhoyo uThixo wambiza indoda wathi kuphi? Cela uNesixhosa 75 afunde isiXhosa esidala. Wayibuza indoda wathi kuphi na? uYehova uThixo wambiza uAdamu wathi kuye, kuphi na? Wambiza uAdamu wathi kuphi na? Wathi yena, Wathi kuAdamu uphi na? uThixo inhlungu emehlelayo ukushiya umuntu egadini. Ma eshiya umuntu egadini amshiye enethemba loba nguye wazawugada intsimi.
Kodwa maye kuyele entsimini ezojonga umuntu ufike ngamfumana. And into eyinhlungu ngale khadi yase-Eden into yoba hayi ukuba wayephumile ekhadini yase-Eden kodwa wayengafumani uThixo ekhona ekhadini. Ebengaphumanga ekhadini uAdam, but uAdam ebengafunyanwa nguThixo ngokwakhoyo ekhadini. Adam, uphi na? Where are you, Adam? Wathi yena. Adam, uyimemba yethu Adam, uyakhonza Adam, kodwa Adam ndithi xa ndijonga ndivakasele bandla wena ndikufumani kubantu endibajongayo. Where are you? uNkulunkulu mayehla ejonga ekhangela lo ebemsiye neqanduva lojonga intsimi akasamfumani kodwa usekhona yena entsimini. Akaphumanga entsimini kodwa akafunyanwa nguThixo kodwa ekhona entsimini. Adam, where are you? Andifumaneki noba ndihambe ndikhona phela kodwa andifumaneki. Yaba yiyo ingxaki ehleli ihlabathi le nto uThixo asiye umntu entsimini kodwa xa ezomjonga ngamfumani. Kwanyanzeleka uba azinqabe uThixo yena uzazuza umntu omlahlekeleyo esentsimini. Azuza umntu omlahlekeleyo osesentsimini. Wazinqaba wehla waba yinyama, athi Yohane waba yinyama waphinda phakathi kwethu. Sabubona ubuqaqawuli bakhe. Ngoba uyalahleka khona futhi uyalahleka unguye nomphakathi webandla. Bendithi kwenye indawo bendikuyo sinade ndithi mna noba ndithethe kodwa ndithi ngoba nosekhaya ndithi mna ndithi kufuneka kube nabahlobo nabantu abangazokwazi ukuba bazimele ubizwa ngomzi. Ngoba kufuneka likhutshwe emazingeni awo akuzibalula. Manje kufuneka abantu abanefotho eliqinile nabo, ngoba abanye amazingeni ababileyo abengaphambili kanti abesona. Ubi Adam nokukhona kanjani sesibeke khona kodwa uyakhangela assignment yomyeza ithathwa kakhulu kodwa uphi? uYesu sele uzokhangela uAdam olahlekeleyo ekadini, umbonele ngemnqamlezweni nje ebethelelwa. Sibona inhlungu yokubethelelwa komuntu ephila, ukhangela umuntu olahleke ngaphakathi ekadini. Kamela kosibalibonga. Amen. Kamela kosibalibonga. Amen. Adam yafuna uphaka. Ngicela sifunde le verse yokuqhubeka sesiyathanda ngoba siyafuna ngo-6 ekuseni. Amen. First Peter, chapter 2.
ufunde uverse number 4 sibese siyathandaza siyolala. Verse number 4. Lisiza nje kuyo. Lisiza nje kuyo njengoba lisiza apha ePasikeni. Asizanga nje ePasikeni kodwa sisiza nje kuye size kwilitye eliphilileyo. Liqalisiwe okunene ngabantu. Eli litye alifani namanye amatye, lilitye licekisiweyo ngabantu. Kodwa linyuliwe. Abantu bayazikhetha ezinye izinto kodwa ukhona eli litye licekiswa ngabantu size kulo. Uzolibona uba licekisiwe ngabantu ababanentsanga baza kulo. Licekisiwe ngabantu sisiza kulo eli litye. Kodwa linyuliwe nguThixo. Into engahluke ngayo noba lingafani namanye amatye licekiswa kodwa licekiswe njengabantu lonyulwe nguThixo. Linqabile. Lilitye futhi elinqabileyo alifani namanye ngoba linqabile. Lilitye elinqabileyo. Lilitye elinqabileyo. Ilitye elihlangula abantu ngobudenge. Oh Jesus. Linqabile. Ngoba ithi iBhayibhile kwaseKorinte ziphi izilumko zehlabathi. Kuba uThixo vele wakhetha uthatha ubudenge uzasindisa abantu into enqabileyo. Oh Jesus. Into ebibonakala ngathi ayinoba luncedo wathatha yona. Wathi eyona ndizawusindisa abantu ngayo. Elitye kuthiwa lisiza nje kulo lilitye eliphilileyo. Size kule weekend entweni ephilayo. Size entweni ephilayo. Size entweni ephilayo. Asizanga ntshumayelweni, size entweni ephilayo. Sizanga amakhorasi, sizanga kwi-worship song, size entweni ephilayo. Yona nto uncame usuka ude kuba uyazi intoba le nto ndiyakunyaphila. Nesiza kulo nje eli litye eliphilayo lenza ntoni verse 5? Verse 5. Nani ngokwenu. Nani ngokwenu ninexanduva ke ngoku Njengamatye aphilileyo. njengamatye aphilileyo. uThixo angatheli litye ephilileyo sibe ngamatye afileyo thina. Yakhekani. Masakheke yima apho masakheke nani njengamatye aphilileyo yakhekani. Injongo yeli litye ayikokuba sonwabele uba nelitye eliphilileyo kodwa ukuba masifike kweli litye sakheke. Nani njengamatye aphilileyo Yakhekani. yakhekani. Nibe yindlu eyeyomoya. Nibe yindlu eyeyomoya,
likamoya. Nibe ndlemo isibingeleli esingcwele ngoba anikwazi uproducer isibingeleli esingcwele uma indlu ingekabiyo indlu kamoya. Ngoba we cannot speak of holiness outside the Holy Spirit. Because bakhona abantu abangoniyo abahleli ngaphandle. Kodwa bekhongcwele ngoba banayo umoya oyigcwele. Bakhona abantu abangazange bangena nakwizona ezingene kuzo thina. Kodwa bakhongcwele ngoba ubungcwele abuziswa kukungenza umoya engekho. Umoya nguye who is the headship. Yona nto emphasize into yoba masibe yindlu eyeyomoya. Uze masiyindlu eyomoya sizoba sisibingelele singcwele. Sokunyusa imibingelelo eyeyomoya. Esonyusa imibingelelo yomoya. Eyamkeleka kakuhle kuye. Eyamkeleka ukuthi ikhona engamkelekiyo kakuhle kuthina. Uma ngaba ikhona imibingelelo engamkelekiyo kakuhle xa ivela kwendawo position of holiness. Noma imibingelelo ziyinyusa kodwa ayamkeleki kakuhle kuthina unless you are found in the position of holiness. Abantu ke mabethela la holiness esebenzi bayijonga only kwicala loba ungenzi izono ezinjengemibulu, baqhubeke bahlele bajonga from base-holiness. Baxabanisa abantu bathethe ngabantu. Kanti the moment usenza into enxamnye nelizwi lakhe, you are not in holiness. Nokugaba ke nomzamaniso wamxolela awusabahambi ugcwele. Noma nomzamaniso okulimazileyo kodwa inhliziyo yakhe isambambile, you are not standing in a place of holiness. Ethi iBhayibhile le nani ngokwenu yakhekana. Nani ngokwenu yenzani? Yakhekana. Ngoba kunesigaba uThixo asiphethele sona. Kodwa esigaba asiphethele sona uThixo sifuna amatye aphilileyo. Sifuna amatye azobakheka abe yindlu eyeyomoya. The moment indlu eyeyomoya isibingelele sethu basisibingelele singcwele sokunyusa imibingelelo eyeyomoya, ayimibingelelo ethandwa zinhliziyo zethu, kodwa imibingelelo eyeyomoya eyamkeleka kakuhle kuye uThixo ngoYesu Kristu. Amen. Ngoba uYesu kungaye uba imibingelelo yamkeleke kuThixo. Amen. Uthi ke kulaa Genesis chapter 3 verse 9 uthi uYehova uThixo wambiza uAdamu wathi kuye, uphi na? Umbuzo endifuna siwubuze namhlanje ebusuku. I know ukuba mhlawumbi you are a leader, you are a young person, umuntu othile esimaziyo phakathi kwethu, kodwa uNkulunkulu unombuzo ubuza wona namhlanje, uphi na? Lo mbuzo uza ngenjongo yokuba le ndawo kuyo ayonelisanga uThixo,
ikhona indawo engcono ofuna kuyo ukodlula leyo oze kuyo wena. Ethi iBhayibhile uphi na so we want to take la position yokuba sifunyanwe kuye. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile uAdam not that way ngasekho ensimini, wayesekhona ensimini ngakwatha kodwa wayengafumaneki, ufuna ukuya wove khona ensimini. Igama lenkosi malibonga. Amen. Igama lenkosi malibonga. Amen. uAdam wayesensimini, but ingxaki yakhe uAdam wayesensimini kodwa wayengasafunyanwa nguThixo. So umthandazo sinawo litshona ilanga namhlanje ukuthi sifanele nabazali bakaYesu ethi iBhayibhile babesePasikeni. Ethi basuka kwathi kusophela insuku zePasika babona uba mabagoduke, bathi mabegoduka babona endleleni ukuba abasahambe naye babuyele emva. Amen. Thi mabebuyele emva bayomkhangela, ithi iBhayibhile esilungu they searched for him. Ithi after they had found him, bamfumana emva kweentsuku ezintathu. Wabalahlekela in one day, but ukumfumana kwathatha 3 days. Kufuna sibe very careful intoba uYesu Kristu kungabi nakho isizathu sentoba singahlekane naye nakosuku lunye, ngoba kuyasokoleka uphinde umfumane uma umlahla ngosuku. Ithi iBhayibhile bamlahla 1 day, but it was 3 days for them to find him. Imagine a moment without Jesus. Balahlekana naye. Ithi iBhayibhile baba nenceba yoba bathi xa bebuyele emva baphinde bamfumana. Hallelujah. Baba nenceba yoba bathi xa bebuyele emva baqonda uba asizoziqinisa inhliziyo siqhubeke siye phambili, singasamva ngaphakathi kuthi. But hayi, asikwazi uhamba siqhubeke, masike sibuyele. Ithi iBhayibhile mabebuyela bafika bamfumana. Xa begqiba umfumana bathi asisamshiye eJerusalema ngoba semfumene ethetha namadoda amakhulu, kodwa ngoku sigoduka naye. Bagoduka naye. Ithi iBhayibhile mayifunda kule ncwadi kaLuka masiyiphela phaa chapter 2, ithi wakhula umntana uYesu. Ngoba ma ugoduke naye uyakwazi ukukhula. Ithi iBhayibhile waqala wakhula waba namandla waba nobulumko. Ithi waba nefavor kuThixo nakubantu. Waqala ngoba egoduke naye wazityhila personally kuye. Wadlula ekubeni azane nala Yesu emfumana eJerusalema wabazali bakhe, kodwa wafumana uYesu wakhula wade wafikelela apho uThixo athi I now see favor upon him. NjengoSamuel. Ethi iBhayibhile uSamuel wakhula phambi kaEli. But ingxaki ukuba uSamuel akagqilanga ukuphekhula phambi kaEli. Ethi iBhayibhile wakhula phambi kaThixo. Wathi mayekhula phambi kaThixo, uThixo wanika uSamuel iofisi ngapha kukaEli. Ngoba uma ngaba uSamuel engavuma ukukhula, uSamuel akade angene kwi-assignment yakhe, uhlalele kwi-assignment kaEli. Ubekade engavuma ukukhula lima kwi-assignment kamfundisi, lingade lingene kwi-assignment elibiziweyo. Uma siyi-movement singavuma ukukhula,
esemthixo ka-Eli. Ngoba siyadlula ekubeni sisembe, sifikelela apho singena apho siseva lo Thixo walo mntu simlandelayo. Kulapho Thixo ukuba asithembe ngendawo, athi nangendawo ndikuyo noba ndiphi, athi ndingula Thixo wakhe, yenza le nto ayenzayo nayo. Oh, I don't know why I say this, but I must say it. Indlalifa, as long as ingumntana, ayinikezwe ilifa noba lile nayo. Ilifa likhona lelini, kodwa kumele sinyukele ngedla. If you can understand the kind of inheritance that you have, you will understand what it is no longer time to be found down here. It is time to go up now. Lixesha bomama bam loba masinyuke ngoku. Botata, lixesha loba masinyuke. Because I can hear in my heart, noba ndingavi umntu ethetha nam ngoku, kodwa I can hear a man that is crying. The burden is too much upon me. Send me men that can be able to get the burden with me. Ndivuthwa nomthwalo othi unzima xa ndindodwa ndidinga abantu endizawuthwala nabo. Abangonwabeli ukubona ubunzima bomthwalo, kodwa bafuna ukuwuthwala nabo. Abangonwabeli ushumayela, kodwa bengawazi umthwalo. Abangonwabeli uhlabelela, kodwa bengawazi umthwalo. Bengayazi intlungu yaseGetsemane, eyamthwalisayo uYesu. It is time that we go to the Gethsemane. Liyabiza ixesha esikhulu kusafuneke, ngoba lixesha loba makungene kwi-maturity. Igama lamasibabongo. Lixesha loba makungene kwi-maturity. Makumaturwe. Ngoba ilifa likhona, lidinga iminyaka yethu uba mayikhule. Ilifa likhona. Thika iBhayibhile, sesiyavala, liphelile ixesha. Lithi iBhayibhile ke, wamkhwaza uYesu egadini yaseEthe, wathi Adam, Adam, uphi na? Lithi iBhayibhile uAdam zange azifihle, noba wayekhona egadini, athi hayi ndiselapha egadini, wathi ndivile isandi sakho ndoyika ndazimela. Evuka uAdam zange abaleka aphumele ngaphandle, waqonda ndizawuthetha konke lapha ngaphakathi, ndithi ndive isandi sakho. Lithi ngenxa yaloo nto uThixo wabulala isilwanyane usabakhambi. Ngenxa yokuba bengakhange bafihle, uThixo waqala wenza iPasika egadini yaseEdeni. Wahlaba imvu, kwaphala igazi, wathatha isikhumba semvu wogquma umntu. Njengesayini kaYesu Kristu efika emnqamlezweni, wafika uYesu wafihla ubuze bomntu wamomphatha. Wathi mombathile, wathi kodwa andiphelelanga ekubeni ndimombathisile, andisakwazi umthemba ngegadi
yase-Eden kumele nimkhuphele ngaphandle. Into ezawumenza abuyele ngaphakathi kukuba kufe nendaweni yakhe, angafelwa sisilwanyana. Are you still in the same position that the Lord has put you? Uyabuza namhlanje ebusuku uba uphi na? Ngoba kule weekend ufuna usebenza kubantu abahleli kwi-position zabo. Amen. Kule weekend ufuna uba asebenze nabantu abakwi-position zabo. Sesithandaza ebusuku, ndiyacela into yoba sime ngenyawo. Kwenzuku ezendibuzo andiyazi kwabanye abantu, but iwari yam iye ibe into ethi, even if I can hear many things, will I hear the Holy Spirit in that? So ngale mini yokuqala kule celebration esinayo le weekend, uThixo ubuza wathi uphi na? Sivala amehlo wethu. I want to make this call. Uyabuza phakathi wethu uthi atha uphi na? Uma ngaba uyayazi ngoba indawo ubukuyo awusekho kuyo, o indawo bekumele ufanele kuyo awusafumaneki kuyo, ndicela uphakamise isandla sakho sase-right ukule ndawo kuyo ngegama likaYesu. Thank you, thank you, thank you, Mama. Thank you, my Father. Adam, where are you? Where are you, Adam? I want to pray with that person, Oti Adam. Ndikhetha uba ndizi-expose usendibuyisele endaweni. Ndikhetha into yoba ndingazifihle egadini, kodwa mandivele into endiyiyo phakathi kwabantu egadini, uze nobhathisa ingubo entsha egadini ngegama likaYesu. Ndikhetha uba ngulowo olithathayo ihlazo lakhe aliveze ebantwini, uze uqaqawule bakhe uhlale phezu kwam. Ndikhetha ukuya kwimeteorite, angikwazi uhlala ngezantsi. Ecela, if you have raised your hand, you can just come here. If you have raised your hand, you can just come here. Oh my God. Embrasaka kate koshina maya kate. Riba bosh, riba sata. Embrasaka maya kate koshina maya kate kosata. Riba bosh, riba sata. Riba bosh, riba sata. Riba bosh, riba sata. Ritala mandere boshi katala baba sata. Ritata bakata boshi katala baba sata. Retele boshi kamandere boshi katala bosata. Riba baba boshi mandere bosata. Ritala makapa rekete boshi katala bosata. Riba baba boshi tele bosata. Retete boshi katala baba bosata. Oh, yes, Lord. The time and the season that the Lord has put for this movement, it has reached the point that it is getting to its maturity. South Africa is dying. It was waiting for your
phakathi ungenayo. Ngegama likaYesu Kristu waseNazareth sathandaza, I will ask my pastors to join me as we lay hands upon the brethren. Ngoba sibeka isandla, ayisithanga babeka isandla ngothwele, sithanda ukuthi umsebenzi phezu kwakho. Ngegama likaYesu Kristu waseNazareth. Ngegama likaYesu Kristu waseNazareth. Ngegama likaYesu Kristu waseNazareth. Ngegama likaYesu Kristu waseNazareth. Jesus. Ngegama likaYesu Kristu waseNazareth. Sekubeka sithanda sicela abafundisi bakho baze bathandaze. We thank you, Lord. Lord,